pour zot vin donn sa sipor. E toultan parey mon ti dir zot dernyen fwa, nou'n vwar lafen sa show ki sa gouvernman ti anmennen. Zot in napa swa me dismiss case ozordi. E Lakour in rann mwan mon paspor. Me selman sa ki'n arive, sa ki'n arive, se en keksoz ki mal. E ti mal depi komansman, tre malisye par en gouvernman ki toulezour pe perdi sipor e aprezan pe fer bann aksyon sal koumsa pour zot kapab ganny senpati. Alor, i pa dernyen. Alor, annou toultan reste vizilan. I pou kontinyen fer sa, akoz i pe perdi son lanmen, son grip lo pouvwar. Akoz i konnen ki 2025. Mersi bokou. Mersi, nou ava zwenn a en lot moman. Oke? Me toultan, toultan met zot pare. Met zot pare pour nou pran aksyon direk letan i annan lenzistis dan sa pei. Mersi bokou. Yeah, pour ou, it was a surprise or not? Se pa ti en sirpriz ditou. Mon ti ekspekte ki petet zot ti pou sarz mwan lo en sarz endividyel, me i pa sirprann mwan ki zot in ariv lo sa desizyon, akoz levidans ki mwan mon annan, prosecution docket, i montre ki zot napa en case kont mwan, okenn case whatsoever. In zis en malis, akoz sa boug in vin vwar mwan konman en imam, me napa okenn koneksyon ant mwan ek sa boug an sa ki konsern witchcraft. Si vre sa boug i en witch doctor, mon pa konnen. It has been said in a public forum that you paid $4,000 to the guy. Will you be suing someone, civil case, maybe? Ok, mon pe diskit ek mon avoka ki nou pou fer next. Me nou lentansyon se ki sa labi pouvwar ki pe arive ozordi dan Sesel par Prezidan Msye Ramkalawan, i bezwen arete enn fwa pour tou. En boug pa kapab zis asize en zour bomaten, deside met wit dimoun dan kaso pour en misdemeanor, 10 zour. Dan ki pei i egziste sa? Ou vwar? So, nou pou pran aksyon, me nou pou tonm dakor, mwan avek avoka, ki kalite aksyon ki nou pou pran. Donk demen ou pou fer en konferans de pres? Demen nou fer en konferans de pres kot nou pou donn plis lenformasyon lo sa ki'n arive, lo prosecution docket, e ki nou plan a lavenir. E bon, mon krwar sa i en viktwar pour lademokrasi. E mon krwar sa ti zis en masinasyon politik pour sa resanbitasyon. Me i pa ti neseser ganny fer.